Eftal-i zikir fâlemennâhû. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La Hak Muhammeden Resulullah cemiyen enbiyay ve mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Eyvallah, illallah, Muhammeden Resulullah, destur ya Hazreti Allah. Babacığım, bize şarabı sunan, bizi bizden alan sakimize hizmetten başka bir işimiz yok. Ey saki, fazla şarap sun da biz iyiden de kötüden de kurtulalım. Allah bu dünyaya her insanı bir iş için getirdi ama bizi işsizlik, hünersizlik sanatı için getirdi. Yani bizim dünyada ağaçtan başka bir işimiz yok. Allah bizi dünyaya kendisini sevmemiz için getirdi. Allah'ım, zaten bizden bir iş isteyecek olsaydın, bize aşk şarabını nasip etmezdin. Bu şarabı içenin başı hiç yere eğilir mi? Dünya işlerine dalar mı? Senden başka kimsenin önünde eğilir mi? İlahi şarapla mest olmuş, kendinden geçmiş kişi bir iş yapabilir mi? Mest olan kişi şarap gibidir. Şarap ne yaparsa o da onu yapar. İlahi şarap hiçbir şeye ihtiyacı olmayan,
Cenab-ı Hakk'ın sevgisinden başka her şeyi, iki dünyayı bile ortadan kaldırır. Üzüm suyundan yapılan bu dünya şarabının sarhoşluğu gece uyuyunca geçer gider. Fakat ilahi şarabın mestliği insanı mezara kadar götürür. Ey gönül, aklını başına al da ilahi şarapla olduğundan da daha fazla mest ol. Nereye gidersen git, hep mest olarak git. Yalnız kendine değil, başkalarına da o şaraptan içir, mest et. Onlar da bu şarabın zevkini duysunlar da sana birkaç kadeh daha fazla sunsunlar. Bu şarabı içtiğim için artık susayım, sükuta dalayım. Gördüm lütfu, buldum keremi, saymayayım. Zaten o keremler, lütuflar sayıya sığmaz ki. Her zerre ezel güneşinin nuru içinde ilahi aşkla kendinden geçmiş, ayağını vurarak oynamaktadır. Şu yükseklerde bulunan gök, iki kat olmuş kambur felek bile o ilahi şarapla mest olmuş da şu kirli, şu kötülüklerle dolu dünyadan uzaklaşın, yücelin, buralara gelin diye çan çalarak insanları gök sofrasına davet etmektedir. Bu aşk mest olmuş da gelmiş, elest bağına girmiş, birçok sıkıntılara katlanarak varlık üzümünü ayaklar altında ezip durmadadır. Aşk mest olmasaydı, ilahi şarabı sevmeseydi, onun bu bağda ne işi vardı? Ne sebeple gelip de bu bağda üzüm ezme sıkıntısına katlanacaktı? Zavallı sen de ayağını vurup duruyorsun ama üzümü göremiyorsun. Halbuki senin aşık ve sofu olan canın varlık üzümünü ayaklar altına almış. Bir ağır bile durmadan ezmekle meşguller. O dost sanki bütün mihneti, bütün gamı, derdi bana veriyor diyorsun. Diyorsun ama bağ senin olursa o kimin üzümünü ezebilir ki? Yani senin başına gelen bütün üzüntüler, belalar, üzüm gibi kaderin ayakları altında ezilerek benlikten kurtulmak ve mana şarabı olmaktadır. Ey canlar, madem ki o sevgilinin huzurundasınız, ayak vurun, oynayın. Belli olmaz, belki de mutluluk ayağı ayağınıza dokunur. Seninle beraber oynamaya başlar. Ey can, bu aşk yağmur gibidir. Biz de yapraklar ve otlar gibiyiz. Olabilir ki bir gün yağmur çayır çimene, yaprağa, ota yağar da onları yeşertir, geliştirir. Gam evinde oturup kalkmak, manen zayıf ve az himmet sahibi olmaktandır. Himmetsiz bir kişinin gönlünde nasıl olur da senin sevgi sırların bulunabilir?
Neyi çok seviyorsan, neyin üstünde titriyorsan bil ki sen osun. Senin değerin ancak odur. İşte bu yüzdendir ki hak aşığının gönlü arşın da üstündedir. Şifa sandığın, peşinde koştuğun şeyin senin için bir dert olduğundan haberin yoktur. Sana vefalı gibi kendini gösterenlerin seni aldattıklarını, hile yaptıklarını, yüzüne güldüklerini anlayamıyorsun. Aşkın geldiği yere can sığabilir mi? Deliliğin bulunduğu yerde aklın ne işi var? Aşığın zümrüt ankaya benzeyen gönlü nasıl olur da şehvet tuzağına düşer? Böyle bir kuşun uçtuğu yer ötelerde varlık aleminden dışarıdadır. Ey Tebrizli Şemsül Hak! Musa şarabından bir kadeh iç de kan kesilmiş olan her Nil nehri sana saf ve duru bir su olsun. Ömür, yarınlara bağlanan ümitlerle geçip gitmede. Gafilcesine kavgalarla, gürültülerle, didinmelerle tükenip durmadadır. Sen aklını başına al da, ömrünü şu içinde bulunduğun bugün say. Bak bakalım bugünü de hangi sevdalara harcıyorsun? Kah cüzdanını parayla doldurmak kaygısıyla, gah iyi yemek, içmek ile bu aziz ömür geçip gitmede, her nefeste eksilmede, ölüm bizi birer birer çekip alıyor, onun heybetinden, korkusundan, akıllı insanların bile beti benzi sararıp durmadadır. Ölüm yolda durmuş bekliyor, efendi ise gezip tozma sevdasındadır. Ölüm kaşla göz arasında, onu hatırlamaktan bile bize daha yakın. Fakat gaflete dalanın aklı nerelere gitmede, bilmem ki. Teni besleyip şişmanlatmaya bakma. Çünkü o sonunda toprağa verilecek. Mezar kurtlarına yem olacak bir kurbandır. Sen gönlünü manevi gıdalarla beslemeye bak. Yücelere gidecek, şereflenecek olan odur. Bu leşe, yağlı ballı şeyler az ver. Çünkü tenini besleyen kişi şehvetine, nefsane arzularına kapılıyor. Sonunda da rezil olup gidiyor. Sen ruha manevi yiyecekler ver. Yağlı ballı düşünüş, anlayış, buluş gıdaları ver de gideceği yere güçlü kuvvetli gitsin.
Senin sevgin can ırmağındaki ab-ı hayat gibi akmadadır. Aslında ab-ı hayat bile sana gönül vermiş de can ırmağında senin aşkın akıp durmada, seni aramadadır. Dünyada gördüğümüz, bildiğimiz bütün kuşlar ötüşleriyle seni övmedeler, seni zikretmedeler. Kuşların adı geçince gönül kuşum da uçmaya başlar. Onların ötüşlerini duyarak, zikirlerini sezerek hoş bir halde gülerek canımı vermek istiyorum. Bu can sevgili zikredilirken bedenden çıkarsa, bu can veriş ne tatlı bir can veriştir, ne hoş bir ölümdür. Aslında Allah'ı seven herkesin canından her an manevi bir duygu, ruhani bir özlem, mest olmuş, kendinden geçmiş, harap ve perişan bir halde ötelere, ta rahmet sahibinin arşına kadar gitmededir. Can nedir? Mana padişahlarının, ermişlerin küpüdür. İçinde de gökyüzünün şarabı vardır. İşte bu yüzdendir ki sözlerim de aşıklar gibi perişan ve dağınık halde ağzımdan çıkıyor. Birisi seninle ilgilenmeye, seninle konuşmaya cesaret eder diye can, kıskançlığından ötürü her saat senin önünde ölüyor, diriliyor. Sen ayağını nereye bassan, topraktan bir insan baş kaldırır, hayat bulur. Hal böyleyken kim kendindeki bir baş için senden vazgeçer? Kim sana canını vermez? Sen latif, manevi kokunu alarak uçtuğu gün senden nasıl bir koku aldığını ancak can bilir, başkası bilemez. Senin mahmurluğun bir an için başımdan azalsa, başım feryada başlar ve başımda bulunan her kıl da yana yakıla ağlar. Gönlümün evini boşalttım, içinde bulunan her şeyi dışarı attım da orayı senin eşyanla doldurdum, döşedim. Aşkın günden güne artsın, çoğalsın diye ben eriyip gitmede, eksilmedeyim. Şimdi canım Tebriz'i Şems'in aşkıyla denizdeki gemiler gibi ayaksız koşuyor. Thank you.
Selvi ağacından senin uzun boyunun kokusunu alıyorum. Ay da bana senin parlak güzel yüzünün rengini haber veriyor. Dünyada görünen her parıltı, her nur senin yüzünün nurundan doğuyor. Şarap da yarın güneş doğunca her tarafın senin nurunla aydınlanacağını müjdesini veriyor. Bize senin hiç kimseye benzemeyen tatlı gülüşünü hatırlatan gül, Susene hoca oldu. Ne zaman senden kaçsam, uzaklaşsam, aşkınla savaşa girerim. Her taraftan başıma senin sevda nevesi gelir. İçime bir ateş düşer de senden kaçtığım halde seni özler dururum. Haksızlıklarla, zulümlerle dolu olan şu dünyadan yücelince, ötelere gidince yok olurum fakat yokluk aleminde bile kulağıma yine senin sesin, senin hey hey nefhaların gelir. Gönlümde duyduğum coşkunluklarla, fitnelerle dolu olan her feryat, her figan, biliyorum ki senin neyinden gelmektedir. Benim karanlık gecem senin yüzünden bana gündüz oldu ama gam çekmeye, üzülmeye, bu halden şikayet etmeye yer yok. Çünkü senin sevgi deryan koşarak bana gelmededir. Şu gök kubbenin altında aklı başında kimse kalmadı. Çünkü sağdan soldan, önden arkadan senin mana şarapların sunulmaktadır. Senin cevrinden, cefandan korkarım, ürkerim fakat cevrin, cefan gelip beni bulunca görürüm ki o acı nesneler senin denizinden geldikleri için tatlılaşmışlardır. Göğsüne bastırmış sıkıp durmada, beni başımı kaşımaya bile bırakmıyor. Bazen beni deve katarı gibi arkasından çekip götürüyor, bazen de başkomutan gibi öne sürüyor. Benim bedenimi kan halinden geçirir, erlik suyu yapar, erlik suyundan geçirir, beni insan şekline sokar. Bana akıl verir, böylece nasıl da derlenip toplandığımı, haşir sırrını açığa vurur. Bazen yaşadığım vatandan beni güvercin gibi ötelere uçurur, sevdiklerimden ayırır. Bazen de tutar yüzlerce nazla niyazla yokluktan beni alır huzuruna çıkarır. Bazen gemi gibi denizin üstünde sefere çıkarır. Bazen de demir yapıp çapasına bağlar, beni denize atar. Bazen temizlenmek isteyenler için beni su yapar. Bazen bahtsız kulunun yolunda beni diken eder, onu bana yaralatır. Ebedi 8 cennet bile o padişaha yurt olmadı da ne şaşılacak şeydir ki, ne mutlu haldir ki şu gönlüm ona yurt oldu. Ben o can güzelinin birliğini, varlığını dilimle söyleyerek ona inanmadım. İman sahibi olmadım. Kendime kafir oldum. Yani kendi benliğimi inkar ettim de o vakit inandım, iman getirdim. Ben Cebrail'le beraber uçuyordum. Benim de 600 kanadım vardı. Madem ki ona ulaştım, onu manen buldum, artık kanadı ne yapayım? Ben geceleri, gündüzleri can incisinin bekçisiydim. Onu koruyordum. Şimdi inci denizin dibinde, kendi incimden vazgeçmiş bulunuyorum.
Posa karşı secde edersem ne olur? Ben onun maddi varlığına değil, onu yaratanın kudretine, büyüklüğüne hayran oluyorum da. Secdeye kapanıyorum. Gönül gözü uyanık o aziz varlığa gözlerimi verirsem ne çıkar? Ben onun sevgi şarabını içerim. Zaten benden başka kim içebilir ki? O şarabı bugün bulmuş iken içsem de yarına bırakmasam daha iyi olmaz mı? Çünkü onun şarabı benim gönül arkadaşımdır. Onun yüzünden gökyüzünün damı bana konak olmuştur. Aşk kanatlarını açarak oraya uçarsam ne olur? Ben gönlü tanımasam ne olur? Bırak can da varsın gitsin, beden de gitsin. Ben bunun için gam yemem, gam yemem, gam yemem. Çünkü ben onun yüzünden yok oldum. Gönülsüz, bedensiz kaldım. İki dünyada da senin yüzüne benzer bir yüz nerededir? Acaba böyle bir yüz var mı? Sen cana sitem edersen et. Senden gelen sitem de yerindedir, tatlıdır. Madem ki her tarafta senin yüzünün nuru var, senin zamanında sen varken cihanda iki tane yüz olamaz. Çünkü yeryüzünde bulunan bütün yüzleri nurunla kaplamışsın, aydınlatmışsın. Artık senin yüzünden başka bir yüz bulunur mu? Senin yüzünü gören kişinin gözüne senden başka her şey, yeryüzünün definesi, gökyüzünün de ayı da olsa sönük ve değersiz görünür. Yüzü böyle nurlu ve güzel bir varlık bir de aşk hevesine düşmüşse, o kul bile olsa padişah onun kulu kölesi olur. Bu parça parça olan gönlümü senin hayalinin önüne korum da vefaya ait sözler söylese insaf et, vefa bu mudur derdim.
Allah bizi bu dünyaya niçin getirdi? Dünyayı fesatlarla, kötülüklerle dolduralım diye mi? Zaten onun zinciri, delileri büsbütün deli eder. Şaşılacak kadar güzel, şaşılacak kadar şuh bir aşk canımıza neşe verdi. Eve her gece yarısı mest, kendinden geçmiş bir halde. Habersizce geldi, içeri girdi. Ey aşk, kanımı içmişsin. Sabrımı, kararımı almışsın. Senin gecenin, gündüzünün fitnesinden ben seher vakti gibi gizlenmişim. Ey aşk, ben latif bir hale gelsem de can gibi olsam, candan nasıl gizlenebilirim? Hatta yokluk alemine yuvarlanıp gitsem, o aleme bile bakar beni görürsün. Ey her yoklukta varlıklara sandık kesilen, ey yoklukta varlığa kapı açar, sen bizi yarattığın vakit yokluktan getirmedin mi? Varlık seninle hoş, senin mestin. Yokluğun kulağı da senin elinde, varlığın kulağı da. İkisi de senin kulun, ikisi de senin yarattığın şey. İkisi de senin hükmünü kabul etmişler, baş üstüne demişler. Ben sen oldum, sen de ben oldun. Ben ten oldum, sen de can oldun. Öyle bir hale geldik ki bundan sonra hiç kimse sen ayrısın, ben ayrıyım diyemez. Köşkü yık, akıllıyı deli et, aklını elinden al. O aşk şarabını akıllıya da deliye de sun. Her ikisi de zarardan da kurtulsun, tehlikeden de. Benim canımla senin canın birbirine öyle bağlanmışlar ki bu halimizle biz ister hayır olsun ister şer aynı renge boyanalım, birbirimizin aynı olalım. Ey şuh neşeli dilberim, ey rengimin halimin aslı, ey yükümdeki şeker, ey şeker yükümden de tatlı ve güzel dostum. Ey vuruşu sağlam ve yerinde, ey nükteli sözleri yarama merham olan sevgili. Ben tamamıyla yok olmuşum, kendimden geçmişim de, baştan başa sen kesilmişim. Ey güzel ay, ey ay yüzlü sevgili, yüzünü gösterdikçe bizim komşumuz idin. Şimdi evi birleştirdik, komşuluktan çıktık, aynı evde oturuyoruz. Sen şimdi bir padişah gibi saldırıya geç. Hücum et de içeride senden başka ne varsa hepsi de yok olup gitsin. Allah yok. Bu hal ne zamana kadar sürecek? Benim yüzümün güzelliğine gül bile haset ederken sen bir dikene gönül vermişsin, ciğerini yaralamışsın, kanlar içinde kalmışsın. Ey uzun boyunun karşısında Selvi'nin utanarak küçük bir fidan haline geldiği güzel varlık. Ey yüzünün nurunu görüp güneşin bile karardı sevgili dedim. Sevgili bana dedi ki senin canın da gönlün de benim. Neden şaşırıp kalmışsın? Sus, nefes bile alma. Gümüş renkli göğsüme başını koy, ağla, inle. Ona dedim ki sen benim gönlümden de canımdan da huzur ve kararı aldın. Böylece benim ne huzurum kaldı ne kararım. Bunu duyunca dedi ki sen benim denizimin bir damlasısın.
Daha fazla ne söylenip duruyorsun? Hemen denize dal da sedef gibi incilerle dolsun. Ay.
gizledim, önde de gizledim. Ötelerde sus işareti yaptıysan, rahmetike ya Rabbi, rahmetike ya Rabbi, rahmetike
ya Rabbel Rahim. Rabbel Akhirin veli valideyye ve ilbibbeliyle yevme yekûmül hisâb. Amin. Sadakallâhul azîm. Amin. Sübhâne Rabbike Rabbil İzzeti amma yesûfûn. Selâmün alel mürselîn ve âmîn. Velhamdülillâhi Rabbil âlemîn. Amin. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Amin. Vakti şeriflere hayır ola. Amin. Hayırlar feth ola. Amin. Şerler derb ola. Amin. Allah-u Azimüşşan'ın ismiyle kalplerimiz sahi. Amin. Mütahi. Amin. Mütahak ola. Amin. Cennet sefalar müjdat ola. Amin. Lûb-ı aşıkan bak-ı şad-ı handan ola. Amin. Demi Hazreti Mevlana. Amin. Amin. Kerem İmam Ali. Amin. Şefaat Muhammedur Resulullah Nebi. El Fatiha'na selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Eyvallah, illallah, Muhammedun Resulullah, destur ya Hazreti Allah.